Ni sema tiko mai ena yaua ni nodaru botiboti. Ni talo lasa na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei kemuni kece sara sa qai dola lesu tiko mai ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni sema voli mai ena live stream ni Viti FM ena veiyasana vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina qori ena yakavi vinaka edaidai. E vakabula tu sa 14 na noda vanua, turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa. Ni bula vinaka ragone, vakatalega kina vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi bogi vinaka edaidai. Vakabula tu vei kemuni kece sara na dau vata voli mai qoka ena yakavi bogi vinaka nikua. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na sarasara tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Bula vinaka vei kemuni kece sara itokani ena yakavi vinaka edaidai, e. Is celebrating 90 years. Ia ni sa bula vinaka turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, ni bula vinaka na gone, vakatalega kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni dau vata voli mai ena live stream ni Viti FM ena veiyasana vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina qori, ena kena dau talanoataki vei keda na nodaru botiboti na italanoa lasa, na veiwali, veisamei ena veibogi kece sara i Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. Vakabula tale vei kemuni kece sara na sema tiko mai, bula vinaka vei kemudou kece sara ni lawalawa dau sema voli mai qo, Anila, vakatalega kina Buli mai Kera Vunibaka. Bula vinaka, vakatalega kina vei Tuksa Levula, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai na draiva ni GS 250 ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei kemudou na veitamani dau vata voli mai qori mai na Heaven Heights. Heaven Heights ena yakavi vinaka edaidai. Vakatalega kina na vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani sa sema tu mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Bula vinaka vei kemuni kece sara sema tiko mai na TikTok page ni Viti FM. Vakatalega kina na YouTube channel ni Viti FM ena vuku ni nodaru live ena yakavi bogi vinaka nikua. Bula vinaka vei Uleiasi Ratu, bula re, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Ia, na italanoa lasa ga ena yakavi nikua me vaka ni vuqa sara na gone era dau sarava tiko na soka ena noda vuravura. Ra dau soka tiko na vuravura, qai dua na gauna qai gole mai o qasenivuli. Au na vakabula mada vei Solo Cagi ni Yasayasa, Bucks Kuruwale, Esala, Kone Fred, bula vinaka, Adelaide Nakuru. Vakatalega kina vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai qoka. Rogoca daru like, daru share ena vuku ni daru italanoa lekaleka ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia, era dau on tiko na gone vuli, qai dua na siga taro sara o qasenivuli me ra tukuna mai na veibasai kece ni ka na tukuna opposite ni veivosa ena tukuna ni qo, vaka me ra sa quiz tiko ena dua na siga levu. Ia o qasenivuli e via moce tiko. Sa qai taro tiko o qasenivuli, what is the opposite of sit down, e? Vaqo on tiko nona opposite. Qai dua sara nona tukuna ni o qasenivuli, what is the opposite of mercy? What is the opposite of mercy, ragone? Qai vakasama ragone, vakasama, vakasama, vakasama. What is the opposite of mercy? Duri ga mai dua na cauravou, tukuna o koya na opposite, se, io, Mike Tione, cava na opposite of Messi? Se, opposite of Messi is Ronaldo. Au sa vaka qo, segai, sa cala tale qori. Qori na levu sara ga ni sara soka vei kemuni na gone. Vei kemuni sara veiwekani, na daru botiboti ena yakavi nikua. Vei tauri vinaka na Punjas celebrating 90 years. Sa na mai cava tale kei daru botiboti, sema mai na Viti FM 92.2 FM. Ena vuku daru vakasavubaba na tini.